apostolima da vezuju i razrešaju grehe pali. A od njih mi opet primi smo vas da činimo to isto. Neka ti oprosti duhovno čado Gvozdene, sve što si učinio, izgrešio u životu svojom voljom, ili nenamerno sada i uvek i u vekove vekova, mi u blaža Gospeniju. Večni blaženi mir, pomeni, pokoj to daš Božu svošu blagoslovne, koji ovde počiva Gvozdeno i sotvorijemo vječnoju pamjat. Vječna je pamjat, vječna je pamjat, vječna je pamjat. Večna pamjat Gvozdenu, Bog da mu dušu da Bog uteši poživi njegove najmilije. Ko je određen za krst? Sjeti bezsmrtni, pomiluj nas.